kayak gitu. Oh, Tapi kayak mengintimidasi. aku percaya waktu itu ya, Oke. gitu. Akhirnya aku ngobrol sama saudaraku ini, apa yang harus kulakukan, aku melakukan ada sesuatu, ya aku berdoa, intinya itu aku berdoa, tapi aku lakukan itu lebih intens dan memang harus istirahat dulu, tidak bersinggungan sama mereka dulu untuk aku kembali gitu. Recovery dulu. Nge-charge dulu. Tapi setelah sebulan, suara itu hilang. Terus aku tanya sama om aku, ini mengarah ke possession ya?